Na bismillahirrahmanirrahim. Hama kawaida rirejei harmu mpango wa Afrika wa ngarujwao mpango makhsus wa husuye voti kaungizo le 21 février 2016 ou honda le 10 avril 2016 ya husuye ze voti kaungizo Komor kao honda le 26 mai ngarjoka mnika ye mrujoko ribelia ye mamlaka ya Komor ya mahamitano helikao wandikao ngwenda har Mozambique ngwawo 25 abo leo sisi marai ya kao ngarjoko vote ngasina wa mrongo wa unikaye makandida wao izorifikirio wao warayasa ya onane mwananyasi kao ngamomjwao umono izo ya isa ya rongoa kawo alhamdulillah ngarishukuru Mungu zidungo hakune marai yangu afanya wazo commentaire ngo wajibi wao no mpango wunu arihona naye leo ikawa ngamomjao wa Ismail Yusuf harange maukifu haruma mpango wunu leo rirejeilana ili ajenjeze zefikira yao nao yefikira ye kao leo ri hefikiri ya yenjeze haku uhusu ye mabavu kao hunu Ulaya si hamba deze commune au si hamba deze la mer halafu ye fikira loniyo ngwanzo yeleze haku ye makandida hauyeleze wanu ikao ngwajuko vote ramba ode ma electeur ikaungar wajua ngarejizeo ngwa 301 électeurs ndo aruka ngwajuko vote Komor halafu urejezo fikira ilia wambie wajue mbuka ngwajuka humvoti uka embo ze commune ukanga rujwa hunu Ulaya ze commune dezalekeza zensi dezalekeze miji halafu unikofikira ema electeur ya husu ze commune vao wajue emwikao ngwajuka humdunga halafu nsuka mle ngujelezo mbabi uhusu ze commune yefikire kao uifikiri yambie ema electeur yambie tena ne makandida ikao ngwajuko votewa barakallahu fikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Alafu swali unu tujohanza mimi hili nafikiri ndo kari jirongoze sisi wanadamu ambao ngasibonze wa diaspora ikao katse ndo wangalia ya ngare investiso haku na bose ndongo hizo katsu henda mne kaundo ya lazima halafu ye duwani wambao mimi duwani wambao leo ndo kama Mwenyezi Mungu yaritsaulie ndo kama faka nensi sisi na mduflasha muhimu Mwenyezi Mungu alikubalia mdudo kama fakanenzi ya ufikiria ujumlifu wa wanadamu wa Komori zijo wafai zifaino wana ni orenda wote na jeska na fanida halafu zika hanzo skolo hama leo hunu rijetirongoze khasa tansimandu ikao wana wa diaspora lo hunu ikao ngasijuma investise mali ya uzive ngazijazi fanye development fanye ndongo fulani wa ima tendo tunda tundunga zive hao harmati ani rizito wa shaka tujo mahalani kaunga rizbe au kanga rizbe wana mne kao ngazirumishi au nai abunge ngamsisindio banu bande onkadu yararo emwambia nukaya Allah khasatan wandu wa diaspora mlobonze lidalo la Komori waloni londasi chatsido wandu ikao dorodora wa vote urjo msahando la udoka mafaka yakaye mwafaka nensi wasikemba tabu jojiri wazijali nezetabu nezembade manezo pia zo krizi mkinishia mwaka baba na wandu aka mwafaka ndio duari wombao sheyo na dotsa uswalilo unuri nirongozana sisi wanadamu ikao ngasibonze dotsaha zipande zaheze merizimu zitunde nono kari kubadiwa miji mitano au miji mfukare au miji minane au miji shenda yangwa niwa ndukomini fulani ndo makenzi bazima mlele ngamwasha au jumla la meri haya abongena rikenzi bazima ritualie bazima rionezi liyo nezitio rionezi johenda nezito henda rikenzi bazima hena bijejo kolao ngejonkinishia henda njia wone wafanye taratibu ya utsanganya mali cha wakati wa kuhumia ritsanganya bazima iwasuli harmoila departement ya hatu yende harumilo hanzia za kisharia harmoila ikao de mahutija ukao wana wa ila departement nganzozi wa
warumilwa zemali hizo ani hamfano hindi na mwangalie baba humala ni kaundo rio hunga munoba ni kaundo mebano inule koli inuke je wa misirika indela departement wiyo de la mairie wafanya sewa wa hindi nini shasi so pando wa hatu karitsina zila tartibu ikatuparo zile sambavio kale umri afanye hazi ya jusizi wa radi 20 izongizo hule tena hule atatoka aliwasula bandu abasha ngabo zilo zinji malizi nji kaunga zitekelezao halimwe miji ya hatu na wole worjo profite lirengeze mali hizo alifanye zile kaundi zile kodi zinzafanyiwa alifanye kaundi zile hospitali zafanyiwa alifanye zile kaundi za agency za utsahazi zafanyishia okabo leo tindo tundatsunduka ya wekale wela mtuvumbo ya hula mtombo yo hangu mbangani departement mbangani ritsanga ni hasonti pia rikava dzima rihundana walare majidisi walare men neni wodoka ufanya neli madisi tanganie jo wakati woka ndora afanye mtwala au ndora afanye modeleyo neke ya hele bavuka milioni ndukabadzima watsangani lotso kartsanganie shabo nganzori tsahe wana ikawo wasomo waroha bonze wa unombabi sila ndongo ikawo likunde zivirawo bonze sibahitsena batsinokaya ripuo waze watu sheo manao batsinawo kabatsi jo humkinishi sha na wake hali mashawiri ya huzisiwa manaunga mdogo kaze maliza hao ndizo joka urenga rumiye shawa ima nganzori zihunde amasei na uonesa risifanye madhara ushari uonesa zila faide kaundo risahao manendo rendao mwangalie mfano hapa sane kale ndifanya ndongo hamanda hiyo yabondu hokale onga manzoni wa nyumba ngamdao tiwa sulu harumwele la meri sende tiwa hai ngamono na wa nyumba sende tifanye de manzoni la meri tiwa wono tijabani wa nyumba ya hangu ngamonzo mnitsashi nyinyi wanyu mtsashi wando hazi wa departement nuyo mamaso mama nevro mama hindi wajewa na shi nyumba ya wesa yonga mina security si securize wala wanama wahundu hazi ngwa dofanya halafu hata ila ikawo mbaindo kawo katsoneza pare mndu bonze wabavula bonze balaka batsimwa na wahele bavu ujue hazi hila abo deja ula ushomeri ngola wao narangale mfano aba solo ndele development heli liyo abaho wanadamu wafanyo hazi wala makoko wadokansi wangalo wana abako watsi kabati koko kale omringu roho amodo hazini amodo volovolo na huze udokansi mwana ngaba dondi hala la agence yo kansi ngaba mtade manamshu toji lona mahamengo minane mahamengo mine mahamengo mitsano katsufanya hazi shabo ngari mwe hatsiza umbaba mitsabano ya jojo wana nuwaja we hansiwa ya doangalia wairekawa dadze wali wararo shabo yo hazi sebulwa yonge jaw hela departement yewa na za sana upande wa electricity upande izo zonti pia ngazendoze fede zo zonti woti jabale kamudangala mraba wotoshina mdondo wakati ofuemba siri ha kaiti yabole ngadoshida tsenari buwe majumba tsena za ya ndongo amanda hizo ye mwana mloba la utushina sha ngobohemba ngo yaho balende yafulwa shabo zo pia ngazijere wao lela la meri wa controle ani ulanda utsaha bayonda udobu ebolawa bahemli majibahe yelima la dimalaha shadjo kahar mwila departement ya ngabo shindwa do kawrwa yende ngashigulwa no la mwe departement ya ya bomli maji ngulimo kwangu ndo bana doka ura ende yashihuze ya hoibakisha dokaenda volovolo yo faida yaye ndo yitsahe awushilatsa hawo kashitsi volovolo rense volovolo ikeya ho wajeni ikeya ho morodi ikenwa waheba sha ike ze lo mkonsi wake hatu ushinde ulitoleze tapu yondo vahanu senanga ngamfikiri shatsina boka yo ngamfikiruka yode nungo joka ulitola ena mbatabu ikaudo nawo ketsina mlorito wa ikatsinda sisi hawasi ekarshi ndiri zingara mabavu yangu likaba zima rembesa umundo huo amfikiruka joka masulaha wasijuu abongewo la udoka urengezo amana ya jaya ya rumelewo rifanye heli kao mura dhamana dukarengeza manalo ya serikali shange daraja yani yedhamanalo niyo dola mndu ya mdenga mtahazini haundo la sisi wasi la departement wa mtahazini ya husuka longoza administratifu ya mdigo mshahara wa shena no ya dunga bala lazimu utaalamu wa husu le kodi kaora nzibi 1980 sinder zundao wa husu maternity sinder wondao wa husu pharmacy sinder fanyao wa husu ntia sinder fanyao wa husu zeru sinder fanyao se robonze ngena mone yawe la serikali msahwendi dola muadilifu dokahu ilamba bidonja mwe serikali yalibewo le kao ya ufanyo hazi shatsi dola rengwa nela la meri ukanga ndo ukabai kansele bwa mnatre police wa hokalewo ngamndengo nyumba yinu
nde nyumba yesimaila nguifanya hajari wono risaha mndu msamba risaha msalimani risaha msije ena mndu na fungula haza wali fanya honde ngufanyo wedio kamlibando le hanse nyumba ya fanya shawa ima wala utokafanya hazmela la meriamba wa serikali hawela mnalopita ngirjo mwa harmela departement hawela ya wena libwa na hundu mshahara wala dhamana rito msawa leo ya libe mwanadamu ya chindaja ule rovi ya shindeba ya libe ula mndu ikao ndokena na ya mshishe mwana ya libe mndu ikao ndokena ya mwezi zemo na mangata atwakata dokola wahazini ya libe ula mndu ikao ndo ya ringeza manaba ya doko zidarajo zonzi pia rizi anture amfikuru kabo vatsinizo yawe karendo wangalia zeno ngozoka dashinda ni mwandu kao ndo diaspora rafa nyatara kaba tsimara fanya zongo hizo zela merizi undo aonga mumlavyo nukange joka jeze nyumba za hatu rajaraziwa zitso ulalwa zilalaoni mazetwani na majiri tojo atowa zundo mananda wabi awosulo kama juba mazetwani jizorawa hartozi lala abo kama naukata manada ukonsitu abo wandu bila mashababi pia wa duzi di ufa bonze almase bahari kundiwa tawa wenda shekaru hunduye ujumlifu urifanya zengo hizo amfikirika insha Allah taala ralewo ramaudu rihorendao garjohonda na faida insha Allah nam ekansu jeleza nayi awonga we na grand projet ya husuze ndongo hizo imana heluzeleza hizo abo kusuzeleza ndongozo pepo shenzo ndongo ikaonga we nizo opozwa metso haunga we nizo rohoni hauza nzia baada hapo president nzima haruma ma president kaonga ngarulu walinda wo le 26 mai i projet jiyo haupara wende wetenziani ngawe tiyari wende wetenziani imana mono kayo projet ya ki Europe haku no ngiyo possible ani ngiyo possible komor yo projet ya ki Europe shangio possible okaya zenzi za Europe manazendelea des départements hizo des communes des la mer president hundu hopara ndo afanye projet kaunga woniyo ngamnaki ukanga woniyo rohoni ujo katiyari projet jio ndo wetie haruma utsoyandisa haruma libavula hao lambangani shukran amanzo jawabu yewa nifikiri hanamna ndi katishi ya mwanama ya roha ya mbahalawa mwanama ngula mbohadisi uke mwanama hanabioka ngwanzo ndelo pitali nganzo 10,000 euro nganzo 12 nganzo 8,000 euro halafuze fikire zuzu kazila wakunja ikawe kati ndo reje dingo ni babi amweshindo katsola wa kameli yenda ya saubarini wananyasi watadza hatu nalashwa twakala wende bushini ari wafanye treatment ezamba bahiwa je wafanye hamu sarseli hungu iko wafanye hamonano kandwa vile shauri wala wandu kaonda ndeze ajali ze family siwambie ukaya bahiwa katsina ngo mndu watswambie uka banu zinzibiri na ritualia shashauri ya hezi jao yenga mona wo jesi wangazije karsangani habana ekarsangani wanango ndio kabo mndu wakanda kauroha yende yani kwa dalo la miracle shemu mwanadamu haroha yende yafanywa radio ya unehezo alonizo mwanadamu haroha yende yafanywa ani diagnostic ya urengwa damu yafanywa zinugozo pia zikilale zikawa alonizo chakata kauroho kaunga dalo miracle lobo nzenda fanywa wale kama tabibu ngo ngazija kwa yabo cheza baki dasila materiali za urumia ilo wanadamu wanwafanya deplasma zinu hawi mananga zilazao maisha mengi ngazilazao malizi nji na wokatina bandongo ikao ngari ukundao yabo kano halafu na mfanye hunde ziyaba henga zijakano globo nze hunde tartibu ya sanganyase malizo ulezo mboza ladhimu zibio hari mwelo kitele maarufu yabonga rdohi vitemba bizi hasara neze tabu za hoka hena wakati watu mduya tsodu hato we mali yabahezende yake bushini mduadi ya mdunge na mali za uliba majumba nazo liba izo so pia zijo bunguza zike namna hiyo halafu ondo bahanu ikawo ze fikra zinzo tipia ne la heli kawo kwa bende faida ya uroha sijati ndo tundatse na tsunduka yebano banura kansi banu abaheli redoze mbiorije hari mwelo pitali ya Ulaya yenu yebano serikali ndo kufanya zingo zinu ati hunduka ola mimi wa miulo hunu nifanywa hasinde wifano hezera alikume na dusiwazo harumshahara hangu za hena bahanu wenda barnge hena ruboku bela za tanyo armandu de million wanadamu zitsanganywa bazima zija miliari zirengwa zifanywa zitarafa zinu yebala kula hatu tsiloshinda nazifanya angizo nziro baho shinda nzifanya ashe shanga batartibu senu ikaunga mdoshinda nfaniza ngo hizo haula mkonsi wa kihangu tartibu hindi abondo bantu ze fikrezo zipia za kahunjilio kaya
mwelewa ni zengo hizo abakora unde khawasi kalewo rende rukunda na tartibu yo kalewo kenda zile department zile la mairie na riprofite banu hena hasonti pia rifanye zengo hizo banda bo zila ndongo ska onde za tonga zari lo awinchi bonze dezenugo zinu ikawo ndo zafanywa na zisofanywa hasibabu ndizo ikawo ndo nazitekeleza na bo sisi batu adoshinda rihifadhi wala wabaki wasijiwanga mili ya bonze na wanga ndoshinda zifanye revite problem muhamanda hizo zikeka zihundu shebande shanti tendata shinundu mishwerubu kabaza tamanada muharima shebande shanti shangazi ja inshallah nam ngam ze commune ngam hungo mhono amhungo mhono harumaze la mairie wa imma ngamina tarehe ikawo ngentabisha haku siwono gabo lapitali kawiye ibwa hasambankuni ilapitali hiyo iyambwa ilahele bavu basi babiri maha ilapitali yo kejabulwa hasibabu kejawa mji fulani yenga una kinuka ya kweli ze commune ze la mairie zila ngazoka henda taza suliba hanu hau dazila wahamba ya umajubu hamada urawa halo iho ala na kanzani huvuzelo swala hilo kama ngomoze nomweka uwa ndo jina kama ngomongolo kama mndu kaumi sinahu zishia mihanzensi hangu nono Mianza nono tianza ina longoje bazo tipia zihundensi ya hangu bahime ngomoze nokuzo msikitisha amrudinde je kanamba ukaya nganzori sidishe uzima rirensi wana mikutuzi wa mijina miji bandu atungeza sana ngo zatu kaukazira parenda bahanga wakati ndo tunza sundu kemane electali la ya kake je tunza na wala hele bafula esanda kama ubaru akatsungula bala yende ye hansiwa ile hansiwa shahasibabu utaallam wa hoka gejoka ya esanda ndio harimo central esanda ya shabore ndo tunda ya burunguka ya hoke jakiri bakeje hanso antujini keja hanso atije ya hanso moroni ya wala makuri belfia ikeke heya alafuna na nsejini libuwe mna kliniki no ili ni baye l'hôpital le titoke ya na mangale utungu hamanda huo yo lokale orende na umbe ndo jina na weshesa chafanishira na reswa na mikutuzi wangu na reswa na fikra mbi wakindwadi ngoma na wondwa dingoni so tu stara kutola sandu madhamana nikola zimwike ile har mwisanda kamilike risangania risaidi ya l'hôpital ila ikado l'hôpital wa Sandra Kamil na siwa ushinda shengezo mana wiyo ritimizeza baki korona ndo risaidia na nezadunga abo rime rifanye yena zijoka fanyishia noborela kutalila yendele iwangaje bezle zile nakwambia uzo kanga se harma tamu mndu atsila mndu ya dhamana yani kwa serikali ukaja rume bo walo wape undasi sinderlo wape unatsilo la rengezo mana ujumu boka rahasi siwa sreja jijuwezo kaundo ranzao bakola ya ritendea kanodio kaundo zo ndiko rifanyia bongo ndiriki alafu narikela sena mzili urongoba nubaba nbakamnezi Mungu ritsoka jumo renga ndongore ri hawandu na wata sisi wasi kartuje kaundo risahau halafu mfukuruka imana ne system harumba bavuyana ndongo hamanda izo alama hamanda izo nzo nawo zendona hii na mamala tsingo hangamia bahi warende hajasi mara ye kaunga sihunu ula mamala watu bahi ritsingo shia ono muisu wandu watsona na fikira gojono kanga mjenda leontu hinturuma libanda wa henyuma ila ya wotila njela la tilekeza tulinto we malini kazi ya wotu na ila tena angongala hakika watu kartahanu shamsa jaja kutoka kuona mali hata mbeseti fikiru tambe sebana mngazija hatumbisha okaya enishi ya hunde tena dole chonde ashonga chatuka ya unde mbata tindo hoke utoka huja ya jonde maana hezeka ngele hoto kalomto ndendensu kaya tizalwa tijatiwa hanyumba izo zikano wakanizo wakazifanya wakati shaleo uliundo wakati lonu wo kejaladi mule unje nambe ngamwa kunyumba hangu ndinashe mwana yabo hakika abonsono soka tizashi chitujoka ukana mrada asho shabule wakati wale unu na nwahemne jumbe wa hangu alafola mwanangu wa ngudu unda na maisha jawa heya hae chansi rudisirengela babimloni ya joka hundela ya hunda tartibule wonsedi mwanama ya hunda tartibuni fanye zile halida zangu za undadhimu na ngamizeni wa shei wasaja na walatila na hangu na wa mfila la ya rabbi alafu kwa manda hizo mungu mwazo ngweka o zongu ntaabisha kulikodeze fikra za kiatika kikomori uka fikra nziro ndonga bongare ndogo nzere wanaheli wanadamu waishio assalamu alaikum nonga ya fikira injivia kama shelo juzi huresheleza ani ya usura sota ndeze commune kundisheleza juzu kaya
itsongeza amali zinji muamala mwinji wangamia wa Komoro okaya ya anteni international ikanze kozwali majuu ipulwa yambwa ketu kozwali majuu yetsandaya itsongeza ze communication akolo lazima ifanywa mwe Komoro zenongozo zirejedi ngoni ani abo sikanze numbise ukaya kweli hakikatan ngelazimu ila wahamba ukaya ye inurambao ukutuzi ukawo kutuzi ulamba biharmaze roza atu ilize kominizi nuzijua wu bon amfikirie makufu akaniwa basa makufi ya fikira na projet ikaunga wenizo gyo fikiru yera kuskarsunji ambabi harumai politique emane politique ze toujours we ngarona oze sondage ngarona politique lienda osoni ku Komoro bon yera harumai kandida 25 amuso suala hokaya makandida 25 sidoangalia sihunduansi pia eni ahenda la tele ngwambozo ndongo kasukir afwan de 24 illa badi de président ani de candidature ya Mamadou na RTC shena mru ya habo tuone makandida wonti pia eni habo nguswamba kasuhenda kazisuhenda wa imma Mamadou yehenda hamba ngazikirio bahema journaliste RTC wahum shangiriano manangaro nao hata mpaka daba hao wambaye yani hena mrujo zenongoza ngujo anema campagne ngejo henda equitable nongaro nao kesenda equitable RTC ngwati yao eza Mamadou warudi wa msifu yekaija mathalani mruja fahami ngaronao ze image za fahami ngwazifanyao mafiti eza Mamadou jana ti amsoranga mfano jana rikade le 6 février si wono babiri image mbili za Mamadou hakakwambani hakaya akana ndini de presse conférence de presse zende heli alavimu bakamba biya fahami basi image ziwasiwa zisone siwo kaya ani abotsikanza ndoje ukaya makandida 25 unawane ngwamba uzondongo ukazisuhende ile alavimu Mamadou ngambao ngazikirio ndaina ya majournaliste RTC yeba ne mburo na wambweza kunira mwe de ma candidature 24 ngwamba ukazukir ani ekasamba kasukira boneze nongozo pia ndo nono ndo msomo ndezenzia ndo mwenje nabo ntso shinna nzambe zonti pia shaba hema Mamadou ngambao ngazikirio hamba nzia ya dunga njo na sawabu behema journaliste wa RTC ngomnika umhono ye mzima haruma wandu wao iwambweza kolindobi niwandikawo nganyi hunga monao zendongo helizbirao shukran yawa mwana ya wo nta haruma politique shawa imameka haruma utundi bantu tuwe katsibonze nam ibe urumo lewo nam okete kala dimuri shangaze ikale wo RTC au ne bana RTC wamnikaye avantage isikali ngia ngurumo tawani kondo ya tsahida radiasa arbia ya kazo jumwezo alonizo alafu ndo jinda changu zinajotsa hakikane lezo wana maonzi pia ikaundwa duka hunda ye fursa ne bakati yotabite namsani hata hena mwanadamu yaru mwandu kaundo nda ina mtu akahatimizi amengomera mdaro na mumre babavuni bavi namsiye ingo na mumre bavunini wandu amengomera wakensi wake wahali mashauri wa hezi mana bane kamru azaya mana mru yazaya lele ekamru halele risokazo kando hanani bahi na bala hakika nja jwanze mono lata msumona tuwasuliba darajokaya iwasuliba kando na kondeya nende kingasija abonge sijotsa mananga mono wandikao isokola tuma wakensi wake harma tasbi wadu harba lango ndo wa abrono wakati wewe wakaleze msahabu yakili ya kamati au mtu asangeza na watombo tumwe angondo watsako jelendi na balate lao kutuchira atemonezo yaambia kutucha kutswele watezo yaambia izo tabu ndufu ziundrawo harumela nseli kaundo yendao ongesije mtafunga nikwezi wana makwezi kaundo mwonde bakati kamdo kautabite na mwangalie na mndu yakayange na mahamengumitsa na mitsanu rakaja kaja depase mengomera mtitso subuti mtina bite monada mu babanga dora biti na rijenga manisena yoni babindu kaza upande waize wa RTC ona wao eborti jitabishe zero nde serikali ya Mamadou ngufanwe zanzao uriyo mkirishi amdu afanya ndongo awishaze amdu
jabo komkini shokano ngo yabono ngo ngasibonze ngarishiyawo chakita tsongeze keka na urongo warambize ka lori fikira balance yatu yanzawo tsenari yanzawo ngomnyezi ngumabudu yeke amandezenzi shawa imahonja harmona no wa monirso wajua ndukana ushinda yadesha hakika mama tunde munye yezi ya leo baniendo yakauhelewo yende uloniyo okabwe hena baba hanu ni yazingarale le sandukula emali udwele ndawo odi yazingara odi munye zedo amana shawole yabakolongo ya hambe shedo tombo katsile jeza antsule jeza ngawe kahendele we urtesei habule nafasi ukapika shida mzee wangu na rebulia muhimu nga Allah parole shahada Allah na mtundendo baba no akatawa ngasina 2000 uhe ya tarendo se adokanta rasul 2030 iyo sinongo kale odiratsa emdu wotoja kensi yarambe batala alizona tambamana nabo ngari juwawo ngari neshiyo amatsishiya su ala la mndu ya himaya kawo hasatan wonde meri moroni wezintsikitisha shahalisi kiki ulokale ya himengu ngwambo project kafanya na wemba volo uyo de volo uyo yo turu ya okai e parezi sazifanywa dans l'entourage shande la volo uyo nge juma urenga mali yabo yo toshindato tamne kombele keze iliwa la warizano na toa tuliwa kiaruma le gari wale tujo sangamani ya umana si alafu le ani hakika Mwenyezi Mungu wesange na dhamana ya ile centra uyo la wende la ramba onda zila la meri wizo undoze bije zila harmona da mwazi ralishina urali kumengazi tolwa fanya tokazamba iva na bole ngondo wako kangodo kauchita burenge kujashinda warenge ya kumraleo ngada yokangodo kauchita burenge ya enzi kamili Allah bana ndongozo magaya ngozo ndo ndamo sanzi basta la yokama kwa jona zeta bukondo rizonao kwasa tomare banoba nurubanu janze kenga mumsi wasamba nditsengela asutikazi amdulo magharibi shanti ke hunuti tsende prizo nada kulatsa ndisende prizo ndani mabamru ashamdu ndo mabudi sana rumana ai na bosi ndo harma bani hangu wala asuri tsende nizofanya sijabu la asuri ngela asuri kazi tijweza mndi tijwezanti harmati hangu ndo utulo kabala kweli ngabi harmati hangu shani mara nabo kabo tiro ashako erohoketi makini yowana kwa Wani tuzombe ya bwana nyasi na mfanyo ndo ule pazeni muri nyezi mgajali bego aba nyinyi abahamu hafila manzo mtu manga moshe bako ngabwa jambo keshia wendo ari ngomba ni edwani ngomba ndo toka nyezi muna jande sile sarati ndira jahunda leme ngwari funguliye senzi yarika jerkenzi nyezi mgwe mtu sizeni yani wani njemkenzi monwese kaundo raona hauzari funga abantu isha umona toka na muhono no insha Allah taala zengo zatu nsiyatu endeso niketeze ntizo wanti wassalamu alaykum kazi yao amushukuriyo ompango wunu hamande limjwao ngarjo urejeze nena mdu ilikaunge tiyari ngujwa urenga fuvu nawo mratike na harara hokango dungwao ni wakomoro bila shaka ngarjo urejeleana wakati wasa wa barakallahu fiku. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.